au dohot portibi. Tarbegiau di bortian las niroha gok pasu-pasu. Sorang au tu portibi mardongan hosa aek rak mudar. Di abing uhud diapuli si jolo tubu. Di heddehon asali debata gabe sangap mamora. Tarsongo pidong na sohea manuan alai dang hahurangan. Songon mata ni mual na sohea maltak di logo niari. Dunglam magoda ngau di perjalanan na somarujung. Tubu akka pangalaho na husol-soli. Hudalani na hasit jalan na bernit lam hutadama dirikku. Godang na sotigor alai hutuhuk habonaran. Hutudalhon sude na salpui asa dapotu ngolu ditikion. Anggiat malua au sian parsapataan. Asa pardalan ni ngoluku lam tiar. Martonggo au tu debata mula jadi. Marhite di bagasan hosa na husiro. Mardongat timus ni hamijon na husus. Utonggohon akan nabadia asa au dapotan nauli. Utonggohon dang marhitehon peleo si panganon. Alai marhalomohon timus ni daupa. Usoba debata mula jadi di bagasan hosa dohot todi. Nasa partonggo di lehon para siroha gabe sangap mamora. Karya Nixon Sinaga.